Un felis tardi, un felis anochi un bia mas. Na tur nos coachnan, federacionnan, entrenadornan, bon bini awe na e conferencia di prensa. Nos ta warda un green light di nos miembronan di prensa pa asina nos por cuminsa oficialmente. Si? Pues, dama y caballeronan un bia mas, un felis tardi, bon bini na e conferencia di prensa di Premio Excelencia den Deporte unda federacionnan por nomina atletanan cu ta den aña anterior a destaca den nan deporte y a demostra un bon resultado. Tambe awe nos lo ta reconociendo algun baluarte y entrenadornan pa nan tremendo trabao. Pues un bia mas, permití mi yama kada uno di boso un bon biní. Bon biní awe tardi, ta bai tin un atardi ameno i ku informashonnan. Pa nos bai den e parti informashon di e evento di Premio Ekselensia den Deporte, permití mi yama dilanti Su Ekselensia, Minister di Deporte, señora Gerlin Croes, ku un fuerte aplauso. Un felis atardi, ya caba casi anochi, na cada un di boso presente, na comunidad di Aruba, federacionnan, entrenadornan, miembronan di comision organisatorio, miembronan di hurado tambe cu a forma parti of ta formando parti dje trayecto aki. Bon bini. Ta haci 20 aña cu Aruba a inicia un etapa nobo di reconoce Tur locual cu ta nos deportistanan cu ta destaca tur aña den deporte na Aruba. 20 aña cu nos ta celebra Premio Excelencia den Deporte, 20 aña unda cu nos ta purba inspira nos comunidad y duna mas mucha y hoben motibonan pakico nan tin cu ta activo deportivamente den e pais aki. Nos como Gobierno di Aruba a pone hopi enfasis ariba e aspecto di formacion di nos ciudadanonan. I esaki ta parti di forma un komunidat. Nos muchanan, nos hóbennan ta bai skol, pero ora ku nos ta papia di skillsnan ku nos mester tin pa enfrentá bida, hopi bes nan ta siña esaki den e aktividatnan ekstrakurikular i entretanto tambe den deporte. Awe ta un bes mas e anunsio ofisial di e Premio Ekselensia den Deporte kual lo tuma lugá 28 di novèmber venidero. Unda ku nos lo yama dilanti tur e nominadonan di aña 2024 i tambe lo konosé òf Aruba lo konosé e mihó atletanan pa aña 2024. Tin algun struktura ku nos a kuminsá adaptá pa lokual ku ta e nominashon. Nos a pidi tur federashon i nos a duna nan tambe tres siman di tempu pa entregá e lista di nominadonan di e deportistanan ku mas a destaká na aña 2024, pero tambe pa promé bes nos a instituí un komishon di lokual ku ta enkargá ku e selekshon di nos deportistanan. E no ta mas ku un minister i e buró dje minister ta disidí esaki, sino e aña aki nos tin representashon di ASU, COA, SSA i bisa i mas ku klaro un persona tambe den ministerio ku ta enkargá ku e proseso. Nos tin ya caba, desde fin di juli ultimo cu a cuminsa cu e preparacion, a institui un comision oficialmente cu ta haci e trabou aki y asina tambe durante e proceso nos a ricibi e nombernan tambe di cada federacion pa locual cu ta e atletanan cu ta bay wordo nomina. Nos ta hopi agradecido pasobra nos a haya 161 deportista registra cu nan logro pa locual cu ta aña 2024, cual ta un gran cantidad. Y di esaki lo tin 14 categoria total cu nos ta bay nomina, for di cual ta bay tin pa cada categoria un ganador. Nos ta bay tin e deportista paralimpico di aña, e deportista di Special Olympics di aña, e deportista entre 6 cu 9 aña masculino y femenino. Nos ta bay tin entre 10 cu 13 aña tambe a la vez mesun cos, 14 pa 17 aña, e novato di aña masculino y femenino, e ekipo deportivo di aña, e deportista di aña y e deportista elite a la vez tambe. Nos kier na cuminsa na duna un danki inmenso na cada un di boso presente, foral federacionnan y esnan encarga cu nos deportistanan. Sin boso trabou, sin boso determinacion, nos no ta logra yega na crea e deportistanan aki y laga nan yega asina leu di por wordo nomina como deportistanan di Aruba. Mi ta hopi orguyoso di e trabounan cu ta ser haci, mayoria bes. trabounan ku ta ser hasi boluntariamente. Boso impakto ta grandi den nos komunidat i komo gobièrnu nos tin ku realisá kada bes ku ta huntu so nos por logra i esaki ta un forma unda ku nos ta demostrá ku e kresementu dje komunidat aki nos ta karg'el huntu. Laga mi kontinuá na bisa tambe ku nos ta bai pa e edishon siguiente despues di 20 aña di selebrashon di Premio Ekselensia den Deporte. Nos ta finalisá e siklo di 20 aña i e aña benidero nos ta bai kontinuá ku rekonosementu aki, pero nos ta bai ponele den un bachi mas nobo, un bachi mas futurístiko. Nos ta bai tambe kuminsá na duna e rewardsnan i premiashonnan un tiki mas diferente, pero esaki nos ta bai komuniká ku tur hende nos despues ku nos finalisá e evento aki. Nos kier tambe duna e komunidat igual partisipashon tambe den nan votashon ora ku nos tin e deportistanan nominá i esaki ta parti di krea un aire fresko tambe den e nominashon aki. Nos ta hopi agradesido un bes mas i por medio di esaki mi kier invitá komunidat di Aruba kompleto pa sigui e transmishon di Premio Ekselensia den Deporte ku lo tuma lugá 28 di novèmber benidero. E ta un evento sold out. Nos tin 600 persona lo ta presente den e evento aki, dus na komunidat mi ta spera ku tur hende por ta partísipe por medio di e kanalnan di media i mas ku klaro nos ta bai duna informashon kontinuo riba medianan sosial tambe. Telaruba lo ta bai live, lo ta presente, si mi no ta ekiboká e otro plataformanan tambe lo ta bai live e dia aki. Un bes mas laga mi magradisí na kada un presente komo federashon, pero laga mi kompartí tambe ku kada deportista kon orguyoso nos ta di boso. Nominá òf no nominá, boso ta krese, boso ta siñando determinashon, boso ta siña ku boso tin ku aim pa mas hopi, boso ta siña traha den tim, boso tin metanan den bida i nos ta hopi orguyoso di esei. Danki un bes mas i mi ta premirá un anochi hopi eksitoso. Nos tin rekonosementonan di nos entrenadornan i baluartenan tambe komo punto di gradisimentu pa tur loke ku boso ta hasi i alabes un danki inmenso na e komishon enkargá ku ta hasiendo un trabou sublime i na boso kada un tambe ku ta duna boso input. Nos ta risibí input di mayornan, di otro entrenadornan. Danki, nos ta bai nen tur esaki mei, pero awor akinan ku e énfasis i mas ku klaro mi ta kere nos tur ta hopi kontentu i animá pa e anochi yega. Asina ta, masha masha danki pa boso presensia, danki pa ta parti di e komunidat aki huntu nos por sigui traha pa hiba nos pais dilanti, speshalmente nos muchanan i nos hóbennan. Masha masha danki. Masha masha danki Minister. Sigur manera ku Minister menshoná un rato pasá, awe nos ta bai ta tin algun rekonosimento masha great mes pa entrenadornan i baluartenan. Ta hopi importante nos bolbe menshoná ku e rekonosimentonan aki ta nombra nominadonan ku a ser presentá pa federashonnan. Kimen ta federashonnan a duna nombernan kual awe nos ta bai duna un rekonosimento. Pues nos ta bai tin e pantaya, manera boso por mira mi kurpa ta basta grandi, dus nos ta tapa e pantaya un tiki, nos ta dal un tiki den banda, pa asina hunto nos bai rekonosé nos entrenadornan i despues tambe algun di nos baluartenan. Kuminsando ku Aruba Basketball Bond. Nos ta rekonosé entrenador Brian Van Spanton. Un fuerte aplauso pa risibí kada uno di nos entrenadornan ku un fuerte aplauso. Brian Van Spanton. I nos ta kontinuá mesora ku Aruba Bowling Association. Nos ta rekonosé awe. Alexander Bizam. Un fuerte aplauso pa señor Alexander. Nos ta mira no tin. Nos ta continua pues mester con nos siguiente nominando siguiente entrenador di Aruba Paralympics Committee. Un fuerte aplauso pa Luciano Maceo. Señor Luciano pasa dilanti pa ricibi un di medaya y dame un certificado. Masha masha pabien cu e nominacion en conexion cu e premio Excelencia den Deporte. Pues, nos ta continua tambe cu nos siguiente entrenador di Aruba Table Tennis Association. Fuerte aplauso pa Rudy Raga, cu lamentablemente no por t'e presente pa e motibo cu nan tin campeonato, pero nos ta yama su representante dilanti Fabio pa ricibi su certificado. Yamando dilanti Fabio. Cu por cierto ta ricibi e medaya y tambe e certificado den nomber di Rudy Raga di Aruba Table Tennis Association. De esa manera ser menciona un aplauso pa Rudy Raga, lamentablemente no por te presente. Y nos ta ban p'e siguiente di Aruba Taekwondo Association, Teofilo Rodriguez Evangelista. Un fuerte aplauso. Y pa asina nos continua cu e siguiente Aruba Triathlon Association. Un fuerte aplauso pa Michael David Glennon Heights. Cu tambe ta ricibi un medaya tambe certificado entrega pa su Excelencia Minister di Deporte Señora Gerlin Cruz. Y nos tin mas entrenador pa menciona pa reconoce lo siguiente, Arubans Athletic Bond, un fuerte aplauso pa Silvian Valles Krozendijk. Y den momentonan aki nos ta yama entrenador di Arubaanse Voetbalbond, yamando dilanti Joali Joanne Lake. Dame y caballeronan ban ricibi cada uno di nos entrenadornan cu un fuerte aplauso. Pues nos ta continua mesora cu Organisacion di Cabayista Arubano Harold Daniel Zuleta Avila. E manera menciona cu Harold no por ta presente awe y nos ta yama su representante Edlin Tromp pa ricibi su reconocimento. Edlin, masha masha danki pa t'ey presente awe. Un aplauso pa Edlin Tromp cu t'ey presente den nomber di Organisacion Cabayista Arubano. Nos siguiente entrenador ta di Schaak Vereniging, nos ta yama dilanti Lazaro Bueno Perez. Y den momentonan aki di Special Olympics Aruba un fuerte aplauso pa Shurendy Granville. Y ta ser menciona un bia mas cu Shurendy ta den exterior pues su yu Jurian ta su representante pues Un fuerte aplauso pa Jurian cu ta bin ricibi e reconocimento pa su mayor. Den momentonan aki mi ta desea di yama tur nos entrenadornan cu a ricibi un reconocimento awe nochi, por fabor pasa dilanti pa asina nos por tin un groepsfoto y despues nos ta continua pa menciona e top five coachesnan pa loke ta binti 24. Pues un bia mas, yamando tur nos entrenadornan presente, por fabor pasa dilanti, nos saca un potret pa nos continua na yama e top five coachesnan. Nos ta yama Edlin tambe dilanti. Edlin a bai sconde. Edlin. Pues nos ta yama tur e entrenadornan, incluyendo tambe e representantenan. Pues den momentonan aki nos lo anuncia e top five coaches cu lo bay ricibi tambe un trofeo di parti Minister di Deporte y nos ta bay anuncia esaki riba e pantaya manera nos ta cla cu e potret. Y nos ta mira e top five coaches di 2024 Arubaanse Voetbalbond, Joali, Joanne Lake, Aruba Paralympics Committee, Luciano Maceo, Aruba Triathlon Association, Michael David Glennon Eitz, y Aruba Bowling Association, Alexander Bizem y Special Olympics Aruba, Jurendi Granville. Un fuerte aplauso pa nan como top five coaches di 2024 y lo ta ricibiendo un trofeo di parti Minister di Deporte. Nos ta yama e yu di Jurendi pa pasa dilanti pa ricibi e trofeo. Pues mi ta menciona un bia mas nos top five coaches nan pa 2024 ta bira Joely Joan Lake, Luciano Maceo, Michael David, Glennon Eitz, Alexander Bizem y Jurendy Granville. Masha masha pabien na tur nos nominadonan pero tambe na nos top five coaches. Un fuerte aplauso pa cada uno di nos entrenadornan. Masha masha danki pa boso amor, boso dedicacion di tur dia pa deporte. Den momentonan aki nos ta bay reconoce algun di nos baluartenan cu ta hunto cu nos presente. Cuminsando di parti Aruba Bowling Association un fuerte aplauso pa Edna Maduro. Edna representa Antillas y Aruba den atletismo, basketball, landamento, softball, badminton, volleyball y finalmente bowling. Na aña 1993 Edna ta gana Aruba su prome medaya di oro na Weganan Centroamericano y del Caribe. Gobierno nombra Edna Maduro embahadora di buena voluntad pa pais Aruba. Edna a sigui como entrenador di bowling y ta e prome entrenador di rumannan Dammers cu awendia ta nos atletanan elite den e deporte. Un fuerte aplauso un bia mas, Edna Maduro! Masha masha pabien Edna. Siguiente baluarte cu nos tin dilanti di parti Aruba Table Tennis Association. Un fuerte aplauso pa Fabio Marco Tulin. Fabio su trayectoria den table tennis a cuminsa durante su estudio na Universidad di Roma y a sigui na Venezuela den añanan 70. Fabio tin 81 aña y ta sigui practica deporte di table tennis. Awendia Fabio tin un coleccion di tennis di mesa situa na Casa Rosada den Wilhelminastraat. Tambe Fabio ta bezig ta skirbi un buki di casi 700 pagina titula La fascinante historia del tenis de mesa. Un fuerte aplauso pa Fabio Marcotui! Y siguiente nos llama nos siguiente baluarte Aruba Taekwondo Association. Un fuerte aplauso pa José Chaco Cornelio. Na 1972 Chaco a drenta den e mundo di Korean Karate y 5 aña despues Chaco a bay Venezuela pa un periodo largo di training. Cu añas Chaco a habri diferente scol di taekwondo na Aruba. Chaco a bay di atleta pa entrenador y tambe desaroya su mes pa bira refri. Chaco a para refri na hopi eventonan internacional, entre otro Panamericano, Mundial y Olimpiada. Na 2013 Chaco ta wordo instalá den Hall of Fame na Las Vegas, Nevada. 2017 ta e ultimo biaha cu Chaco fungi como refri internacional y a dicidi di retira. Pero ta stima e deporte ketu bay. Un fuerte aplauso pa José Chaco Cornelio. Y nos siguiente baluarte di Aruba Triathlon Association, Alex Tromp. Alex a partisipá na e promé triatlon internashonal na aña 1985. Esaki a bira un evento anual na kual señor Tromp a partisipá na dje tur aña. Alex a sigui aktivo i partisipando den e Yearly Olympic Distance Event, ku ta e evento anual. Apart di esaki, Alex a sigui partisipá den eventonan manera duatlons, aquatlons i diferente otro triatlon. Ku un fuerte aplauso un bia mas pa Alex Tromp! I pa nos kontinuá ku nos siguiente baluarte ku ta risibí un rekonosimento awe di parti Arubanza Athletic Bond, un fuerte aplauso pa Rudolf Simon! Ku ta ser risibí pa un representante. Masha masha danki pa ta presente. Rudolf ta un dosente di lichamelijk opvoeding di profeshon i desde 1994 Ta coach di atletiek di Club Olympia. Mister Simon ta certifica door di World Athletics pa por calibra varios ruta di coremento na Aruba. Rudolf ta sigui yuda educa coachesnan di atletismo den programanan di AAF. Siman pasa hunto cu coach di Jamaica a duna les di World Athletics Coach Level One. Un aplauso un bia mas pa Rudolf Simon! Y nos siguiente baluarte di Federacion Gimnastico Arubano. Un fuerte aplauso pa Maylin Bajeri van Tricht. Meli a cuminsa practica deporte di gimnasia bou di guia di meneer Hessels. Despues cu Meli a retira como atleta, Meli a cuminsa como tesorero y despues como presidente di Club Avance. Mas cu 40 aña pasa y Meli ta sigui activo promoviendo e deporte di gimnasia. Apart di club cu ta activo pa mas di 40 aña caba, Meli actualmente ta presidente di Federacion Gimnastico Arubano, Caminda ta sigui promove e deporte y apoya nos atletanan y nan desaroyo. Un fuerte aplauso pa Milian Bajeri van Trier. Y den momento aki, di parti Schaakvereniging, un fuerte aplauso pa Octavio Croes. Octavio su prome contacto cu e deporte a sosode na aña 1981 via un buki cu a fia di biblioteca. Durante su estudio na aña 1972 te ku 1974 a kuminsá hunga e deporte aki den club. Octavio a sigui ku su estudio na Hulanda kaminda a forma parti di schaakclub na Rotterdam i Den Haag. Desde 1977 te dia di awe Octavio ta un miembro di aktivo di Schaakvereniging Aruba. Tambe a fungi komo miembro di bestuur i presidente di Schaakvereniging. Octavio a partisipá na vários Olimpiada di schaken i a gana vários medaya internashonal pa Aruba. Un fuerte aplauso pa Octavio Croes! I por último nos ta yama dilanti nos baluarte di Special Olympics Aruba. Un fuerte aplauso pa Arturo Daniel Werleman! Ku ta ser ta risibí sigur. E reconocimento por medio di su yu Jeremiah cu t'ey presente. Na aña 2000 Arturo a richt op Special Olympics Aruba. Durante añanan a percura pa Aruba participa na varios weganan special Olympics, no solamente den nos region pero tambe na nivel mundial. Actualmente señor Werleman ta cu e delegacion di Aruba cu ta participante den e Special Olympic Kingdom Games na Kòrsou. Un fuerte aplauso pa señor Arturo Werleman. Pues den momentonan aki nos ke duna un fuerte aplauso un bia mas pa tur baluarte, tur entrenador, tur nominado, tur ganadó. Y manera mi a menciona un rato pasá, simplemente danki. Danki pa boso amor, dedicacion pa deporte na akinan na Aruba. Pues, tambe danki na nos miembronan di prensa. Mi no sa si Minister lo kier un palabra di despedida, gradicimento. Sí, un masha danki na Tarek. Un bes mas, e awe pa nos ta un momento hopi importante y sigur mi ta kere esaki ta solamente reconocemento di boso trabou, pero tambe e inspiracion cu ta lidera boso y cu ta lidera otro. Ora cu bo ta un baluarte, ora cu bo ta un entrenador, bo ta un ehempel tambe pa esnan den bo organisacion, pa nan tambe por wak e amor y pasion cu ta wordo comparti, pero alabes tambe e trabou cu ta wordo desplega. Mi sa cu cada bes como coach, como entrenador, esnan cu ta duna dinamis na deporte, nos tin e speransa cu nos por haya mas lidernan cu por yuda nos den nos organisacionnan y e trabou cu nos tin cada bes ta si nos no haya nan, nos tin cu crea nan. Y esey ta algo cu mi ta aprecia inmensamente. Na cada un di boso no ta facil pa bo pasa e batuta over, pero sigur mi ta kere lo mas bunita ta e trabou cu bo ta desplega y e legado cu ta ser laga atras y tur e deportista y atletanan cu semper lo keda corda, Esey tabata mi coach, esey tabata mi entrenador, esey tabata e persona cu a inspira mi pa mi por sigui pusha y pa mi por sigui logra. Danki pa boso trabou di parti Gobierno di Aruba. Danki tambe pa boso dedicacion continuo na nos baluartenan. Sin loke tabata e trabou haci den e añanan cu boso a inicia awe Aruba no tin e resultado. Cu nos tin hopi mas pa haci? Si. Pero mi ta kere den Aruba, mi ta kere den nos hendenan, mi ta kere den e determinacion cu ta biba den e curason di e Rubiano y mi kere esey sigur y mi ta convenci ta bay keda lidera nos pasobra poco poco nos ta sigui crece pa isla chikito cu nos ta, nos ta destaca en grande ora cu nos ta ayafo. Asina ta un bes mas na huradonan presente, comision, na tur cu tawata tey awenochi hunto cu nos. Mi ta hopi anima y en espera di Premio Excelencia den Deporte oficialmente cu lo tuma lugar siman benidero, pero nos no lo tin Premio Excelencia den Deporte si nos no tin e cu gradici a bosonan cu ta haci esaki posibel. Danki y mi ta kere cu un bes mas esaki ta demostra e importancia cu nos ta duna na deporte pa Aruba y cu nos tin cu sigui haci esaki y sigui crece nos comunidad. Danki. Masha masha danki minister. Pues den momentonan aki prome cu nos por sigur ma mira cu tin snacks prome cu boso disfruta di algun snacks y sigur refresca e garganta nos ke yama un bia mas e baluartenan dilanti pa nos por saca un groepsfoto hunto cu e baluartenan cu a ricibi nan reconocimento awe nochi. Un bia mas nos baluartenan por fabor pasa dilanti. Pero mientras tanto nos miembronan di prensa, entrenadornan, coaches, federacionnan no lubida cu nos tin snacks, nos tin algun refres, cosnan di bebe, si, pa refresca e garganta awenochi. Masha masha danki pa boso presencia. Nos ta topa djabièrnè shete or.